Aṭas n leqdicat i d-yettwaheggan ussan-agi di tamiwin yemxalafen n tmurt n Leqbayel akken ad d-yettwasmekti umusnaw Mulud At Mɛemmer neɣ Mulud Mɛemmri, ilmend umulli wis 26 ideg yewweḍ leɛfu Rebbi deg yiwen ubaxix n ubrid di Ɛin Defla ass n 26 furar 1989. Yebda usmekti-agi-nni ass n larebɛa deg At Yenni, anda isallen i ɣ-d-yewwḍen qqaren akken tella-d yiwet n tegnit usrusu n tmuqinin ijeǧǧigen i d-yetbeɛ leqdic nniḍen di lycée Si Ḥsen Uṭaleb i d-heggant tidukliwin Asaga akk d Talwit s lemɛawna n tɣiwant n At Yenni d lycée-agi-nni. Leqdic yettkemmil alamma d ass n ssebt 28 furar. Deg Tizi Uzzu, yettwahegga-d yiwen n wahil deg uxxam n yidles i yewwin isem n Mulud Mɛemmri, ideg ara d-ikkin ladɣa ass n ssebt aṭas iselmaden isdawiyen, gar-asen Qasi Saɛdi, Nadia Sebxi, Malika Buxellu, Muḥend Akli Rezziq, Nadia Gada, Ɛini Baṭṭuc, Ḥuriya Ben Salem, Samiya Dawdi akked Ɛumer Belxir. Mkul yiwen gar iselmaden-agi-nni isdawiyen ad d-awin yiwen wudem n tira n Mulud Mɛemmri akked umecwar-ines. Belqasem Muḥend Saɛid seg Tizi Uzzu.